Lapha kwedinga kwenzeka ntoni nakodwa ikho? Endoda ichazele iwaiter mana ingakulindi ibhajazi. Fone ndiyelusile into endiyityayo mna ndixilonga nempilo kodwa fone wangena umphangi endlini ngoJoni. Mhlanje foni ngumakoti intangapha. Foni yini hayi. Suke ndachafa brother lila foni. Usulala ngalo lo nxeba mana ayiqala ukwenzeka loo nto leyo kodwa into eqalayo leli dinga langoLwesihlanu kodwa likabi nini nansi into iqala ndicinga uba ingenzeka ngoba ke inawo umdlali ibali ngapha kwebali la ngoMvulo ledinga. Ndicinga uba ke qho ngoLwesihlanu singadibana apha sibonisane into yoba nanku ubomi ngapha kwedinga. Ayikazi uba sesigxina ngoku kodwa ndiyimisele into yoba ngoLwesihlanu ngentsimbi yokuqala kuza kwenzeka ngolu hlobo. Lonke ibali linebali ngapha kwebali lalo. Umzekelo lula wobona sibibali ngapha kwebali ngoMvulo uzawudibana nam ndizithi intonga ndizivavanya kodwa kanguyazi uba bendike ndajika apha phakathi ezintsuku. Ayinethanga idyubhile ngeli hlobo ndibona ngalo ndixakeke uba nje basendisondele nje ndiyonqena uba mhlawumbi ndingafika phaa amanzi edamile ungahambi kandazi kodwa ndizawubona xa sendifika phaa. Nendlela phaa ziyathanda ukukhukuliseka kwangapha kule ndawo ndisuka kuyo kukhukulisekile kodwa sawubona. Hayi fo makhe sitsho uba mandinyuke nengalo ndovuma intwaso ngoba umhlolo ndiwuchanile. Xa ndinyuka ngasentla kuyacanga ndixakiwe ngoba ndizawuthini. Hayi le nto yala manzi xela njena kule ndawo phaa phambili noba njani kodwa ke ndinawo amaquzi endinawo ndizawukhaba noma damile phaa. Kuba sendilapha ndizawuba sajika sekutini. Efonini mna noko sewubonile uba mna naleyo songololo inkani uyalikhupha liyazonga lithi lawululeka liphinde lingene endlini. Ndinawo umnqweno uba xa sendilapha ndinose ndiwele la manzi mos ndisebenze kodwa akuvuma. Into bendiyithetha ke ndiyicingile le ntoba la manzi ayathanda uyenza le ndaba esangweni. Nangoku ke akunike ndizawuba sathini ndingafuna ndijike. Hayi lichitha ke liyeza unyangwa ngoba amandla angakosuka kude kangaka ndizofika apha ndizawujika. Eyi andiyazi ke ngonoma ndicinga icebo limbi na kodwa ndisazama ucinga ndikahamba ndingenza njani ngoku kule ndawo ndikuyo. Ngoba kaloku ndiyacinga uba ndiyafuna uyijonga into ngenyaniso ngoku ndizenzile izinto endicinga uba ndingazenza zingezinye. Okanye sendincame ke ndilinde ke hayi zawubona. Efonini ezam iingxaki mna zilula ngoba uZenandi usasebenza kodwa umnqweno wam uba zonke ezi nto ngazisebenza kwenzeka xa kumpango novela kuZenandi ingathi ngulo mpango kaJola wabengenele nto ngenyaniso. Khona ikhona ingxaki le nto nzithi kukho ubomi ngapha kwedinga ngoba uJola ukhe wangena apha ezintsukwini ekhala ndabe ndiqomba hayi mani Jola kawunyamezele ukhona umpango okhoyo. Jola nini ngoku wenze njani? Wendele phi? Ndibona phaa kuyasiphat foni namhlanje foni ngumakoti intangapha. Foni yini hayi. Suke ndachafa brother lila foni. Kulalwa ngalo Jola lo nxeba ngoba konke kulilisayo xa uhlabela uduma sizokuyekela singameleli sakuncedisa. Ngapha kwedinga kwibali vanda ukuxelela uJola makasayamkele qha uba kunjalo kodwa ke kukho into endisazihambelayo mane ziyenele nale nto ubukhe wayiva olu duma besilihlabela. Kaloku ezilalini ingxaki le akho nto ukwaziyo uyenza uwedwa. Uba uhlabela uduma kukho umcimbi kowenu sizawufika amadoda sikuncedise. Siza kuphi isandla ke ngoku nakulapha kaloku usukhala kula madoda lefika ngoba bona indoda ixakekile aqomba wayincedisa. Efonini yeke yokuncediswa kodwa ke kweli dinga la ngoMvulo bendilihlabela uduma ndihambela dinga ngoba eli solubukele ngoMvulo ndiyacinga uba sowuyibona into abendithethe ndathi zikhona izinto ekuzafuneka zivele emveni koba uqabele into engathi nzinyana. Ndihambele ezonto ke ngoba mandikhawuleze ndibomba uba ziyenzeka nezi zinto bendisithi into ezinxitywayo nantoni ndibomba ziyaphuma ziyenzeka ndidlulele lapho ndibe ndiyazi uba ndisazama nobambelela ukuzingela lena ke ayizusoloko ikhona. Okwangoku ayizusoloko ikhona kodwa ke ngoLwesihlanu apha nalapho uzayibona kodwa ngoku impilo phambili. Efonini noko impilo noko isengathi ayikabikho nkenenkene kodwa funeka ke ndihambe ndelule umzimba ndihle ndizingela. Kodwa ke ngaphandle kwaleyo le into engapha kwedinga ukuzikhumbuza nje ubuyisa ingqondo yakho. Xa noko impilo ke noko akhona. Yebo ndihle lapho ndilindele iziphumo endingazaziba zawuze ziphume zithini kodwa ke kuthiwa umuntu xa ephilile noko umbona ukonwaba. Ndifuna ke ngoku ubuyisa ithemba ngokuyazi uba ngoMvulo nangezinye iintsuku umuntu xa ephila kudla kuthiwa bombona umanegeza uyazi uba uyaphila lo mntu lo. Ngaphandle kokuphila fondini kunyanzelekile uba eleke ukuqabela into ndifuna nawe uthi xa ufunga uthi kodwa ukhwezi bengenayiyeka le nto sowudibene nengxaki kodwa ngoku andiyivali. Noba ungayibeka njani ukhuphe i-R20 uzohamba eziphingweni ezi sidla ngohamba kuzo ezilalini. Iziphingo sasizitya sikhula siyazenza kodwa ke hayi sizama ukuphosa ingqondo andiyazi. Hayi noko ndidla ngokukhawuleza ndiyibone into kodwa apha ndiyaniqonda uba ikhona into endiyiqondayo banza ngoma phakathi kweminquma kanti ixabiso lale nto liphi. Ubomi bafoni thina abantu bahamba nasezigcegceleni ayikho nto intsha le ngoku iyandibhida le nto uba lindawo kanini ixabiso kodwa ke kumani basehlathini noba ukuya ngozingela
kubethwe ngumoya. Afuna manje unokusela wazezoceceleya nezinto zasehlathini awunawuzukhale kodwa into endiphithileyo into endisarhutshwa ziziphingo nadibana neminqamlezo. Ngokumbuzo wam lo mnqamlezo ngusisikhumbuzo okanye kwenzeka ntoni ukhona umuntu owatshabe lapha zizawulahleka apha imini yonke zikhangele kanti asikwazi. Ndisarhutshwa ziziphingo zasezitya kude kudala xa kuyiliwe ngokukhona nento ezingathi zizikhumbuzo zabantu babebhubhe lapha. Into zasehlathini andidibani ke neendawo ezingathi zinezikhumbuzo ngafo ngaphela ndilahleka ndiqonda ndiyagoduka kanti khawusela. Efowunini zingamnandi iziphingo elalini kwakwamabala amadoda kusindoda ikhwele esangweni oko ibicimbi yagoduka. Kodwa ke wena uginyeza peta uzawubona kusasa ikhona engxaki. Uyakutya ngoku kodwa kusasa hawu ungazidelela zona iziphingo zimnandi kodwa ubeke waginyeza peta kusasa uzayibona into eyenzekayo mani uzawuva kakuhle mali ekuseni apha. Fo ungayidelela le nto ungayidelela into ujikeleza ndawoni tyhini. Heyi kuyavakala uba kudala ndihamba ngoba ndijikeleza ndawoni nyoko kodwa ndiyiqibile ndiyohlula. Akufani wena bendicinga kuzingela ukuvula ingqondo kodwa kuhamba nje ehlathini ngoba ngoku analo ndiyicingayo ngaphandle kwale ndawo ndikuyo ndiqomba fanele iphela nini nale nto kunini okondijika. Ngoba into endixakayo nje uba ndikule ndlela bendehle kwalapho phambi kwam ndiphinda ndijika apha ndizaphinda ndisuke kule ndawo kanti nantsi inqwelo ngapha ungakhetha unqumla kodwa funa ndiyigqibe. Efowunini yeke ezowujika mna indlela imfutshane ndiyithathayo ndithatha linde ngabomi kodwa fa ndiyakhala ujolo babe ndihlabela udumo pha kuthe ndiyade ndivela. Yenta donwabile ihlo wena unobanga hey mntamen zawufika le veki zayo ihlo mani uzofika ngoku mntakwethu. Afowunini siyonwaba singamadoda lalayi la madoda akuthi ndiyawakhumbula kangoku kodwa ke nsesemmango. Uthina ngo nantsi ke into endiyifunayo mna umntu axebe uwile avela phakama azixebe makazivuthulule angabehleli lona. bethi ingwatyo wangapha kwebhedi ububa mntanam usekhona na asibindi mntanam. Owu nangoku Fondini mani iba nguwe mani ube kule ndawo ukuyo nobuphi ube nguwe kodwa. Endichanayo mna yileyo xa ndigqiba utya inyama fumanise besiso sinomoya siqunjele ngenxa yento eqatyiweyo. Uba inyama yam ayinakwazi uba ngengabi nayo le nto ndithi mayingabi nayo kungalunga kodwa ke bangayibhatyaza. Ingakulindi ibhatyazi inike inyama enetyuwa funeka inike inyama engenajwala enotha inike ingulube qha bithi ayikho apho kodwa bazabona icebo. Ayikubulela ilali Fondini leke sidibana nabantu bonke ubomi abanye abantu bayakholwa kunabantu abangakholwayo masibe sithi mani siye kuba ngabantu ezingengabo. Ndikushiya apha mani kweli dinga lingapha kwedinga ngoba sibone ke into yobana ngaba bekufanele lide okanye bekufanele lifutshane. Fambi iqhubeke okanye ingaqhubeki sibone indlela baziphuma njani kodwa yona nto endokushiya nayo ndithi iba nguwe naphantsi kweziphi imeko noba ungaphi noba ungathini iba nguwe. Uyabona uba bendingendimi benzawufika nditye le nto izandenzela amaqhuma esiswini emveni kokuba isisu sam sifumanise uba senza le nto ubusuku obu ndixakene nazo uba nditye inyama endiyazi uba ayindiphathi kakuhle kukodwa ke ngoku benzawufika nditye yonke into endingathandiyo mna uyitya mna nditya le nto ndiyithandayo ityalasha ukutya umzwane. Mani ndikushiya apha kodwa ndikushiya nento iba nguwe mani ungafuni ungena phakathi kwabantu uphile nabantu kuba bekwamkela kuba uzamkelisa ku iba yile nto uyibutya inyama qha.